students. Today we are going to start a new unit. It's Unit 5. So open, my dear students, your pupils book on page number 58. Now, my dear students, let's start our unit. Today we are going to start Unit 5. Who tell me what is the title of our unit? The title of our unit is Patterns. What is the meaning of patterns? Patterns means الأنماط أو الأشكال. سوف نتعرف في هذه الوحدة على الأنماط والأشكال كيف تكون وكيف تبدو. Now, my dear students, first of all, look at the pictures on your page. بداية أعزائي الطلبة، انظر إلى الصور الموجودة في هذه الصفحة. What can we see? The first picture, we can see some simple patterns. نستطيع أن نرى في الصورة الأولى بعض الأنماط، وهذه الأنماط هي عبارة عن أنماط بسيطة أي غير معقدة. كما ترى هناك خطوط أفقية وكذلك دوائر، وهذه الدوائر والخطوط جميعها بألوان زاهية وجميلة. لننتقل إلى الصورة التي جنبها. Look at this picture and these patterns. These patterns are complicated. Complicated بمعنى معقدة. كما نرى هنا عدة أشكال متداخلة مع بعض لتنتج لنا نمط جميل في كل صورة. And now, my dear students, look at picture number 3. What can you see? You can see here it is another kind of patterns. ننظر إلى الصورة الثالثة، إنه نوع آخر من الأنماط والأشكال. And this kind of pattern has many different colors. كما ترى في هذا النوع من الأنماط له عدة ألوان. And these colors are decorated in a beautiful way. وهذه الألوان مزينة ومزركشة بطريقة جميلة. Now, my dear students, let's go to the last picture. What can you see here? Here in this picture, we can see a toad and a condor. And these are kinds of animals. Toad means ضفدع. Condor, it's a kind of a big bird. وهو عبارة عن نوع من أنواع الطيور الكبيرة. Now, my dear students, let's start our lesson. First of all, who tell me what is the title of our lesson? The title is The Meanings of Patterns. لنبدأ درسنا الذي هو بعنوان معاني الأنماط والأشكال. First of all, who tell me what is the meaning of a pattern? ما هو المقصود بمعنى كلمة pattern? A pattern is a drawing of lines, shapes or objects that is repeated. النمط أو الشكل هو عبارة عن رسم لخطوط، أشكال أو أشياء، وهذه جميعا تكون مكررة. كيف تكون مكررة؟ كما هو موجود عندك في هذه الصور، ترى خطوط بألوان زاهية متكررة بعدة ألوان لنتجعل عندنا بالآخر شكل جميل. وكذلك الدوائر متكررة بعدة ألوان، وأيضا على اليمين أشكال بألوان زاهية لنتج في الأخير عنا أشكال جميلة. وهذه الأشكال إما أن تكون simple or complicate. simple بمعنى بسيط، أو complicate معقد. بسيط بألوان وأشكال زاهية وخطوط أو دوائر، أما معقدة تنتج فيها عدة أشكال مترابطة مع بعض لتنتج لدينا بالآخر نمط معين. Now, لننتقل الآن إلى العنوان الثاني من درسنا، وهو Ancient Patterns، وهي الأنماط والأشكال القديمة. كيف كانت هذه الأشكال منذ القدم؟ People began to draw patterns thousands of years ago. هنا أن هذه الأنماط والأشكال موجودة منذ آلاف السنين، وبدأ الناس برسمها
منذ آلاف السنين. And how did they use the patterns? They took the idea from things that had seen in the world around them. كان الناس قديما يرسمون ويستوحون نمط هذه الأشكال من البيئة المحيطة حولهم. وكان هناك شعب الكيوشا الموجودين في جنوب أمريكا يستخدمونها، وما زالوا حتى هذا الوقت يستخدمون هذه الأنماط والأشكال، وهذه أنماط وأشكال كانوا يستخدمونها منذ مئات السنين. وهنا centuries بمعنى القرون، والقرن هو عبارة عن 100 سنة. Now, my dear students, let's know the meanings of patterns that Quechua people used on the cloth. لنتعرف أعزائي الطلبة على معاني الأنماط والأشكال التي كان يستخدمها هذا الشعب في الأقمشة. The first part is when the cloth is plain. الجزء الأول وهو عندما يكون القماش سادة، أي بدون أنماط وأشكال، وهذا يدل أن الأرض لم يتم زراعتها ولا يوجد فيها أي نوع من أنواع المحاصيل الزراعية. But if the cloth is patterned، ولكن إذا كان القماش فيها أشكال وأنماط فإن هذا يدل أن الحقول تم زراعتها وتحتوي فيها على محاصيل زراعية. وهذه الأنماط والأشكال إما أن تكون lines or shapes، إما أن تكون خطوط أو أشكال، وأحيانا they use animals، وأحيانا كانوا يستخدمون حيوانات، وهذه الحيوانات تتم حياكتها على شكل أنماط وأشكال. ومن هذه الحيوانات اللي هو عن التد الضفدع، وبعضها عبارة عن طيور مثل طائر الكندور الضفدع. ومن هذه الأمثلة هذا الضفدع يعيش في البيرو، وهو بلد في أمريكا الجنوبية، ويقوم هذا الضفدع بالنق بإصدار أي صوت. صوت الضفدع يسمى كروك، معلنا أن هذا الموسم سوف يكون موسم مطر. طبعا هذا كله يكون من آراء وأفكار هذا الشعب، حيث هذا الضفدع يمثل المطر والنباتات التي سوف النباتات التي سوف تنمو في هذا الموسم مع الأمطار. الطائر الآخر هو طائر الكندور، هو عبارة عن طائر ضخم وقوي يعيش في الجبال، حيث يمثل strength القوة والصلابة، freedom الحرية، وأيضا القوة التي تمثل فيها الشعب والناس. Now, my dear student, pick up your pencil and write down the parts of a speech that I am going to mention. عزيزي الطالب، التقط قلمك الرصاص وقم بكتابة أقسام الكلام التي سوف أذكرها. Patterns, it's a noun, اسم. Lines, noun, اسم. Shapes, it's a noun. Repeated, it is past participle, verb 3. وهنا هذا الفعل جاء قبله الفعل المساعد is، وليصبح كاملا فعل مبني للمجهول. Ancient, it's adjective، صفة. Patterns, it's also a noun. Began, it's verb 2، فعل ماضي بتصريف الثاني. Draw, it's infinitive verb، فعل مجرد، وذلك لأن جاء قبله to. Took, verb 2، فعل ماضي بالتصريف الثاني. Ideas, it's a noun. Seen, verb 3، it's a past participle، فعل بالتصريف الثالث، وهنا جاء بالتصريف الثالث لأن جاء قبله الفعل المساعد had على قاعدة الماضي التام. Quechua, it's a adjective، صفة. Still, adverb، ظرف. Centuries بمعنى قرون، it's a noun. And now let's move to the second part of our lesson. ننتقل إلى الجزء الثاني من درسنا. Plain, it is adjective، صفة. Represents, it's a verb، فعل. Land, it is a noun، اسم.
crops it is a noun اسم. planted it is past participle verb 3 فعل بالتصريف الثالث لأنه هنا are planted جاءت بمعنى المبني تم زراعتها وهو فعل مبني للمجهول يكون بالتصريف الثالث. pattern it is adjective صفة. parts أجزاء it's a noun. fields حقول it's a noun اسم. grown it is past participle verb 3. sometimes it is adverb ظرف. woven it is past participle verb 3 فعل بالتصريف الثالث. creatures it's a noun اسم. and let's go to the words under the pictures. crock it's a verb. rainy it is adjective. صفة season it's a noun اسم. growing it is adjective. huge it is adjective صفة. graceful it is adjective صفة. strength noun اسم. freedom it's a noun اسم. power it's a noun اسم. My dear students, don't forget to write down the parts of speech on your book. Now, my dear students, listen carefully to the reading for this lesson. استمع عزيزي الطالب للقراءة لهذا الدرس. Patterns. The meanings of patterns. A pattern is a drawing of lines, shapes, or objects that is repeated. Ancient patterns. People began to draw patterns thousands of years ago. They took ideas from things that they had seen in the world around them. The Quechua people of South America still use patterns that they have used for centuries. The meanings of Quechua patterns. Part of this piece of cloth is a plain. It represents the land where no crops are planted. The patterned parts of the cloth represent the fields where plants are grown. Some of the patterns are lines and shapes. Sometimes animals are woven into the patterns. Birds and other creatures are represented in the cloth. Toad and Pierrot toad the crock just before the rainy season. The toad represents rain and growing plants. Condor. The condor is a huge, graceful bird that lives in the mountains. It represents strength, freedom, and power. And now, my dear students, these are some words with their meanings which are mentioned in our lesson. أعزائي الطلبة، هذه هنا بعض الكلمات ومعانيها التي تم ذكرها في الدرس لنستمع إليها جيدا. pattern نموذج أو رسم أو نمط. famous مشهور. repeat يكرر. ancient قديم. traditional تقليدي. motherhood أمومة. countryside الريف. field حقل. wave ينسج. creature مخلوق أو حيوان. village قرية. idea فكرة. tray صينية. represent يمثل. hollow أجوف أو فارغ. crop محصول. apron مريول. character شخصية. shape شكل. plain بسيط أو سادة. century قرن. toad ضفدع. crook نق الضفدع أي صوت الضفدع. كوندور النسر وهو عبارة عن الطائر الكبير الذي تم ذكره في الدرس. appear يظهر. cruel قاس. shawl شال. freedom حرية. Now my dear student, this is the homework for this day. عزيزي الطالب، هذا هو واجبك لهذا اليوم. عليك التدرب على قراءة التست جيدا صفحة 58 وكذلك قم بنسخ المعاني المرفقة بخط واضح ومرتب على دفترك النسخ.